For today's video, kukunin natin yung plaka natin guys. So tara guys, samahan nyo kami. Ayan guys, nandito na kami sa Toyota Alabang. Yan, para kunin yung plaka natin guys. Yan. Napakaganda talaga dito sa Toyota Alabang guys. Yan yung unit natin. Yan. Ayan sila Bernard oh. Ayan, mukhang siya magdadrive. Ano kaya? Ayan guys, nag-drop by muna kami doon sa apartment ni Angel guys. Ang ganda guys oh. Oh. Ayan. Ang ganda guys oh. Tapos meron pa silang sala dun sa baba oh. Ang ganda. Bibisitahin natin si Faith na tulog. Tara guys, pasok tayo.